Eersten geihst du gau wedder na Huus. Ik heff dacht, wi weren veel to fröh. Na ja. Wat maakt wi denn blots? Is ja noch keen Minsch hier. De Fier is ja noch gor nich anfungen. Un wie man Babys maakt, weet wi jümmer noch nich. Hest du also 'ne Idee? Wi köönt ja noch mal dat utwennig lehren. Dat, wat Holger seggt hett, dat ut den Film. Utwennig lehren? Wat denkt de Holger sik överhaupt? So veel Text, de jümmer wedder gliek klingen deit. Kann doch keen Minsch utwennig lehren. Tominnst nich ahn Abitur. Ik weet, ik kunn mi dat ok nich allens marken, du. Aver dorför hest du ja allens fein opschreven, ne? Ja, dat heff ik. Un dat weer 'ne Heidenarbeit. Ik segg, sett wi uns noch mal hen, helpt wi noch mal över Weg. Ja, dat köönt wi maken. Wenn dat man blots nich so veel Text harr, de jümmer un jümmer gliek klingen deit. Un denn ok noch op Bayrisch. Aver egal. Kumm, fangt wi an. Von vörn. Ja. Du büst düsse Jäger. Un ik de Kellnerin mit dat Dirndlkleed von dat Wirtshuus. Genau. Also jetzt de eerste Szene, de denn in dat Wirtshuus speelt, ne? Na, grüß di. Was bist denn du für a fesches, geiles Madel? Ik bün de Zenzi, du sauberer, wilder Jäger mit dien langen Gewehr. Woans kann ik di Godes doon? Magst wat drinken? Mein Durst kannst mi stillen in dei Kammer, wenn du magst. Ja, servus. So en spontanen Buur hebb ik geern. Kumm rasch na. Na, dat weer doch eenmal ganz goot, du. Aver nu warrt dat richtig swoor. De nächste Szene speelt nämlich in de Kamer von düsse Zenzi. Un to drinken gifft dat dor ok nix. Egal, los, fang an. Ja, so is recht. Wieder, wieder. Nimm mi. Ja, ja. Mein Gott, büst du a Luder. Dei Holz vör de Hütten maakt mi ganz narrisch. Nimm mi, machst mi, ja, ja, ja. Oh ja. Is des herrlich. Oh, oh, oh. Ja, ja. Dat weer eenmal ja to veel. Oh, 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 ah. Tweemal ja. Du musst ok en beten beter oppassen. Entschuldigung. Oh mein Gott. Ja. Ja. denn nu? Dor kummt mi jo genau gegen. Wi töögt al siet 3 Johr op den tweten Deel von düssen Lehrgang. Ja, dat heff ik woll vergeten. Un ik heff mi ok dacht, nachdem ji de DVD ankeken hebbt, weer jede annere Tipp nich mehr nödig för jo. Hä, wieso dat denn? Wi hebbt den kompletten Text för den Film afschreven un öfter eenmal weg. So as du seggt hest. Genau. Wi nöömt de Textmiffel. Hest du doch seggt. Wat denn för en Text? Leger un düsse Zensi. Dat is nich jo Eernst, oder? Ji veraarscht mi doch, nich wohr? Worüm schöllt wi dat woll doon, hä? Also, ik heff sowieso langsam den Indruck, as wenn dien Lehrgang nich besünners goot is. Wie schall denn bitte Motorrad föhren, Boom strippen un denn ok noch in Weertshuus in Bayern ene Weertsfro un en Jäger tosamengehören? Herrgott, smiet em na ünnen. Motorrad föhren. Dat weer doch blots mal so'n Bispeel. Also, passt op. Ik wöör villicht geern noch mal en Püffi verdenen, üm jo noch mehr bitobringen. Man nu geiht dat nich. Theodore, dien Öllern fiert vondaag ehr golden Hochtiet. Is dat denn nu wirklich so wichtig för jo? Ja, dat is dat. Un för en Baby do ik sogor de Fier von miene Öllern susen laten. Goot, denn gaht noch mal na Huus, kiekt jo de Film noch mal genau an un maakt dat, wat de Lüe in de Film doot. Also, mehr Tipp kann ik jo mit besten Willen nich geven. Un wo schall ik bitteschön in der Dat is doch gor keen Jäger. Un hett keen Gewehr. Nich bloots ut Ledder. Un denn mit dat Holt vör de Hütten. Dat warrt ja ok noch en Problem. Wi hebbt gor keen Kamin. Also, ji beide maakt mi echt fertig, weet ji dat? Aver maakt, wat ji wüllt. Ik will jedenfalls nu glieks Hochtiet fiern. Junge, sünd de dösig. Nu hau de eenfach af. Oh Mann, Theodore, segg mal, köönt wi dat Ganze nich villicht doch op morgen verschuven? Guck mal, wi beide hebbt uns extra so schöön maakt för diene Öllern un för düsse Fier. Laat uns doch morgen in aller Roh noch mal de Saak mit dat Baby angahn. Nee, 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 nee. Ik will nich.